Resepi kitai ke sekali tu iya nya pisang gelembung. Kebuah iya dikumbai pisang gelembung laban iya nyau gelembung lah iya kembai maya kitai udah nguring iya nya. Okey, resepi tu chukup simple aram kitai ngaga iya. Okey keterubah ditu kitai nyendiaka 75 gram gandum, 50 gram tepung beras, 15 gram tepung ubi, nya ditambahka 10 gram tepung jagung, 25 gram gula, secubit garam, setengah sudu makai baking powder, lalu ditambahka 250 gram ai, ai amat lah. Dah nya dichampurka kitai mega lalu dichampurka kitai dulu lah. Digaul kitai nyentukka adunan dia licin begitu. Dah nya baru kitai nambahka 15 gram butter ke udah dichairka kitai ditambahka leka bijan chelum sereta enggau bijan putih. Lalu di whisk kitai dichampurka kitai nyentukka iya rata. Dah nya baru kitai ngambi pisang. Ditu ku ngena pisang jenis tu lah ko aya ke nyual tadi tu pisang keling. Aku enda nemu lah. Okey dah nya kitai nyendiaka plastik. Engkah ke kitai buah pisang ke udah di kupak kitai nya tadi dilipat ke kitai begetung. Dah nya lalu ditekan ke kitai. Tekanlah ngena apa-apa iya ke leper ngena pinggai ke baka engku tu ngena engkalan mit lah. Sentuk ke iya nyadi baka tu. Dah nya buah pisang nya tadi lalu dichelup ke kitai ba adunan, adunan ke udah digaga kitai tadi lah. Lalu diberi kitai mandi dia, disepuh ke kitai ampuh semua. Dah nya lalu kitai tau nguring iya ba minyak. Pasti ke minyak kitai nya chukup angat dulu. Diguring kitai, ditimba-timba kitai, ditipuk-tipuk kitai begitu, dipichit-pichit kitai mimit. Dah nya diangkat ke kitai tu empai mansau au. Lalu direndam kitai baru ba adunan tepung kitai nya tadi. Ditos ke kitai mimit lalu diguring kitai kali iya kedua. Kali kedua tu kitai deka nekan ke tebing iya nya. Ditekan-tekan dibentuk-bentuk kitai ngambi ke iya bebentuk bulat baka tu lah gelembung iya nyadi gelembung gerembai manah. Udah nya dah tembu diguring kitai semua lalu dihidang ke kitai. Engku tu dicechahka aku enggau sos coklat. Pisang goreng gelembung kitai pan tembu aram makai.